Tovar Angbong, Arlong, Jowai Angbong, kangni kakesung, seta nanglitum kangni kapisak detlo, lapusi nanglitum aphan choro. Pini ilitum dak akesung pen nangkechak, kesung kechak la ilitum dak nangkangni, lapen ilitum demonstration kapedo athe lake municipal election. Aron do municipal election 1956 aningkan je pass lo, 1959 aningkan je pass lo. Halaso ateng pen ke ningkan kethom angbong, lapen non aphi ke ningkan pho pulipu, ningkan pho angbong pen election do nangji. Kopi apotsi election ningkan pho angbong pen do nangji pulo, lake itum adet ke democracy adet. Democracy pulote lake rat atum aning kehang pensi chari nangji pu alam. Lasi town committee along tame, municipal board along tame, rat atum aning kehang pensi chari nangji pulo. Rat atum aning kehang pensi chari nangji pulo tangte, kadokave rat atum ke kaike kehang municipal office along, town committee office along, kangni dun ra lake claim dunji pu lake un-e lake adim ta ave, apor ta ave rat atum ta. Lasi ilitum laso alat, ilitum methang alat chingvaisi haladak kam keklem dun nangji municipal office along lapen town committee along. Ilitum atovar henodak, koloso atovar si keselam nangpo, koloso alang kejun athai si keselam nangpo, koloso electricity si keselam nangpo, kolobangso a-drain si keselam nangpo, konatsi park kebi nangpo, konatsi children's park kebi nangpo, lahai alam an kachingki kachingvai town committee office along, municipal office along, haladak kachingvai nangji ke ilitum alat kachetoi dunji atum, alanglitum si haladak chingvai dun nangji. Alanglitum si pu atengsi kam klem nangji. Alanglitum si pu pulote lake ilitum rat atum si pulo. Ante nonke a-election si avedet te rat atum kachingvai amonit ilitum alat hadak avedetlo. Lahelo akam ke. Ilitum alat hadak avedetlo. Komatne si CM alat si hadak do ho. Komatne a-BJP alat si hadak do ho. Komatne a-Bongo Sena amonit alat. Komatne a-Bihar Sena amonit alat. Komatne a-RSS amonit alat si hadak do thurong. Itum Karbi atum, inglong arat atum, Khilonjia Ohomia atum, Adivasi atum alat hadak ave. Lahelo. Ilitum kipu ke lasi, ilitum alat do nangji. Alat do nangji pulo tangte election kedo serak nangji lahelo. BJP atum ta pini nangji akam ave, kopi apot ma. Nanglitum election kedo, kopisi kapini nangji akam kedo ma. APHLC atum aphan theklong te, phere-ik, phere-ik non te kopuson akam do ma le. Nang phere-ik nang nelitum aphan nangchok, nangchok ke, nangtheng, nangtheng ke. Aron si klem nangji lasi, pini ke itum ke election kedo nangji pu alam. Lapen ke longle mathatha Adani Ambani atum, halatum ke tribal kali. Itum Sixth Schedule area ke tribal area. Tribal atum si longle cherai chot long nangji. Tribal atum si longle apatta long nangji. Non ke apatta le pitukoklo. Sorkar atum si halatum aphan kehang thu, cherai lon thu, ako kipu thu. Apatta de itum aphan ke Karbi atum, inglong arat atum tiri hini kethom si pichot si. Halatum aphan ke tiri suri isi suri krenerkep pu-an along abang ke kipiji thu. Ha Jilangso along. Jilangso along Garo atum aphan, Karbi atum aphan, o-an chok thengsi. Akopi ahor anta chorpilap, asur ahem anta pirupilap. Kepiru chot tangka school ahem ating nang ta petok plot plot de. Em lolo lolo pi, dik dik ta dik lolo. Ko-an si halatum aphan ajo kanghoi. Kopi apot ajo kanghoi, Adani pen Ambani hala plangpik atum India angbong, ya, India angbong ya keplang, itum nombor ko-an le kang karludun, halatum aphansi hadak longle kipi kipi lang pu. Lapen nelitum kroikre alam ke APHLC, lapen ke Inglong arat atum, ala lapen ke Adivasi atum, lapen Khilonjia Ohomia atum ke lake kroikre lake. Nelitum jong he sita kroikre lake, komat akam lake. Kopi apotsi itum tribal atum along nemo e alo ta. Karbi Anglong kan ho. Ha, Rabha Hasong area, hala ta tribal area lo. Tribal belt and block area hala along ke. Lapen ke ha Kokrajhar. Kokrajhar hala ta Porbot Jhora pu adim. Porbot Jhora pu ke tribal belt and block lo hala ta. Porbot Jhora pulo tangte aphrang hala Kalicharan Narzary atum kedo aphai lo hala along ke. Hala dak ta Adani Ambani atum si hala ta longle kipiji pu. Ko-an longle kipi tribal atum longle. Lason si ke komat itum arjulong. Non ke ako solar project ta le, Singhason angsong kipi ta ni ko pa ako alam klang tu helu. La ta, ko akam le nama. Bang British ahut ke Singhason anglong, angsong si, bang European apisun athai si ke kasenang, lapen European hadak apisun. Non ejeng India government atum abang ke, labangso BJP atum abang ke, hadak si ako Ambani atum aphan, komat atum aphan solar project, hadak si biji tu. Lapen non halaso Assam oil puta, hadak si ingtham dhum lo, Singhason anglong. Neli rit hadak do pon, neli rit adung si palm oil arong hadak si pidam hu. Non hapu ke elok lo, kopulo ma habi, hala dak kai hapu ke ina si ke dobi, ke hala palm oil keso, dia atum si non ke hadak ako dodam puro lepo. Bang akhei punya dak palm oil ta ini, Karbi atum aphan ke Kuki atum aphan ke hadak kedo longle. Ko apak nang nang klem tang le do. Lapu nai hui ke lake, itum tribal atum alongle, bek do ke nang thiji akam lo si lake keklem lake thek lo alam lo. Lapu si itum la Adani Ambani aphan ke longle kipiji ke kroikre, akaprek ani, Adani, Adani, dak Adani, Adani, le ram ta, nelitum abang ke, koi dunje le ta. Lapen ke, non lo puna, project an, itum la solar project le dak pen bidok, dak pen bidok itum demand lo. Lapen non itum ke, kachini ke pilon te, Sixth Schedule. Sixth Schedule pensi itum abang kachari lo. Ante Sixth Schedule abang ke, labang ke pangtang community. Kapangtang ni pulo te pulo. Inte kaibong arak achim otre ni pulo na ka ingtang ma. Ha, ini ingchim na, achim le otre ni pulo ingtang ma. Dahun le otre ni pulo ingtang ma. Ani lagi. Alo si pangtang nangji. Alo, arong si pangtang nangji. Kapangtang ni pulo lo. Ani kihini angren ko proxy along. Sixth Schedule Constitution, Sixth Schedule to the Constitution of India. Haladak si pangtang nangji. Ilitum pini. Halo, ningkan 2017 aningkan ilitum arong selam nangji pulo, High Court case pilo, ladak president apot High Court dam nangkoklo, High Court order pilo. Jakhongpo 13 arni, 2018 aningkan, hadak order pilo. Je 26 angbong arong selamdet nangji. 26 ke putede lo, non ningkan 8 kedam, pu-et lo. Non anta labangso council atum, Tuliram Ronghang akehai atum, non anta klem thekthedet. La klem thekthedetlo. Ante komatlo kethekpo. Kethekji ante ilitum APHLC atum henlo. Aha, alang lo lake. Kabahaduri ke ani ya phana kali lo. Di. Akaprek party ni, non itum APHLC atum na. Kaningje ta itum aron ate ningje. La apotsi lake ilitum APHLC atum hai hektik ke labangso aron ta selam lelo. Lapen komatne selam ni bor-i ni lene. Phino muchot si selam si lake theklong alam lo. Phino muchot, phino muchot hedi. Hala more power, power hala, close all longle ke bang si rai eta ni power si tok lo hudi. More power ni ta ha. Di, ako more power, power panchayat lele election ke dulu panchayat kunchong de, more power, antai ke tu de. Lason lo pulo lake. Law ta ke kachini nangji aman do lake, thangbak de atum, thangbak de atum ta, itum bang akhei itum chini, itum si kachini le chot aman labangso a-law pu alam. Lapotsi lake labangso a-law selam vek nangji pu helo ilitum kadima. Itum kheti keklem apor, komatsi ilitum meeting do-edetlo. Lapen meeting do nangji pu nangji meeting do. Muthe la election, town committee election abang urgent alam apot abang do nangji pulo. Do-edetlo. Lapen atumi ta ilitum hadak mass joining program kedo ko halang ne pialo. Hadak ta bang thomkep ra, don thomkep ra throk amonit BJP pensi osi ilitum APHLC along atumi nang join dulu. Lapen sonsi nang join dulu bom dina itum nang klemji. Non ilitum kaphere neli abang ke pulo. Ili neli amonit amen pu itum te, seta neli pura pupede teki, seta non abang ke pupede chini neli te mati di. Ilitum kehai, Tuliram Ronghang, doctorate degree seta kelong ke. Bang pirthe ke, nang ahok alam ningje ta lora inghon damlo ho, poisa ta nangpidun po puji po puji. Inghon damtha po puji. School sinam damtha, ahok alam ta damtha, inghon damtha po puji. Lasi poisa ke pi. Non Tuliram Ronghang abang ke ington tha poisa nangpipo po puji. Kupa kang lo lale. Ali si hata, ali si nangpi ato. Bang ha ke tujuan ni thang ba be, ini pene ko masi ha pon pon ije. Angke hala ko masi APHLC leader si ai ka thang ko ington tha buti. Ama alang itu ington de. Ama alang itu ani ke oi tu kangton tiyo ko si. Tu pu alang lo lale. Poisa ta pipi sedet di hala. Ington sedet ke. Chechok sedet ke poisa pipi lo pu alang lo. Chechok neli pipi chi neli ington neli ane poisa pipo. Laso BJP aso abang ke. Pu akam lo lale. Lason ke nelitum APHLC atum ke kroikre. আমি শুনিব নোখোজো, আমি শুনিব নাযাওঁ মানুহবিলাকৰ কথা। এতিয়া আজিকালি আমাৰ বিজেপিসকলে সকলো পৃথিৱীতে সকলোৱে কয় যে তুমি তালৈ গৈ পেলাই এই মানুহবিলাকক, দুখীয়া মানুহবিলাকক মৰম কৰিবলৈ যোৱা, ভাল কাম কৰিবলৈ যোৱা, তেওঁলোকৰ উন্নতিৰ কাৰণে, তেওঁলোকৰ পৰিয়ালটো ভালৰ কাৰণে বুলি পেলাই পঠিয়াই দিয়ে। আৰু সেইটো ভাল কাম কৰিবলৈ, মৰম কৰাটো কাম কৰিবলৈ কাৰণেহে টকা দিয়া হয়। কিন্তু এতিয়া আমাৰ তুলিৰাম ৰংহাঙে সেইদিনা বা সদায়, যোৱাকালিও হৈছিল বোলে এনেকুৱা যে APHLC leader J I Kathar, Sarchuri Rongphar, Bikram Hanse, সেইবিলাকক গালি পাৰিবা, গালি পাৰা, গালি পাৰিবা, এতিয়া গালি পাৰিবা, গালি পাৰা, পাৰাচোন, পাৰাচোন বোলে, পাৰিলে, গালি পাৰিলে টকা দিম বোলে। আৰে মানুহবিলাকে মৰম কৰি পেলাই যোৱা, মৰম কৰিলে টকা দিম বুলিহে কয়। এই তুলিৰাম ৰংহাঙক গালি পাৰি পেলাই কাজিয়া কৰা, তেতিয়া টকা দিম বুলি কয়। কি কথা? কি ডাক্তৰেট এইটো? কি ডাক্তৰেট এইটো? এনেকা ডাক্তৰেট আমাক নালাগে। সেইকাৰণে আমি আজি শেষ কৰিব খুজিছো যে এই ইয়াত আমাৰ দোমোখা টাউন কমিটি, ইয়াতো টাউন কমিটি বুলি কয় হ'বলা। টাউন কমিটি। Committee aru Diphu Municipal Board election aru Hamren, Dongmukak aru Dongka, total 21 town committee aru municipal board ase, Bokajan লৈ পেলাই হ'বলা। এই গোটেইখিনি election এতিয়া time over হৈ গ'ল। আগৰ পৰা টাইম অভাৰ হৈ গ'ল ইমান দিনৰ পৰা। সেইকাৰণে সোনকালে ইয়াত ইলেকশ্যন পাতিব লাগে বুলিহে আমি দাবী জনাইছো। আৰু মানুহবিলাকক গালি পাৰিবলৈ, মানুহবিলাকৰ মাজত কাজিয়া লগাবলৈ এই তুলিৰাম ৰংহাং ডাঙৰীয়াই টকা বিতৰণ কৰিব নালাগে, এইটো মই অনুৰোধ জনাইছো। ধন্যবাদ।